All right, what's up, my people? Welcome to From Vlog Nation. Yeah, on my last video, I reacted to Payday by Sleazy E featuring Mizzy Junkie and G Boy. So if you haven't watched the video, go and try and watch the video. All right. So today I'm going to be reacting to The End. It's an EP by Eriga. So if you haven't watched or listened to the music and the video, so sit back and relax so we can watch the video together. Okay, so if this is your first time watching my video, do subscribe to my YouTube channel at From Vlog Nation TV. And if you are watching on Facebook, you can subscribe on my page. All right, so yeah, let's get straight to the video. Omo, BTA, do my lighter, abeg. Before the album come, manage go strong. Vibes. Abeg, my tire, man. The time now na 2 a.m. when I supposed to sleep, you understand? Things full my head, my wife dey bed, now she understand. Oh yeah, Ajuwe wan talk, media shut up. The line wey I draw, nobody fit clean am, lock up. Wetin dey sup? Na too much cocaine. We no be blood now, this guy na Ribena. The loyalty of a broke man, fit full fuck up. Give them garri keep, watch if dem no still fuck up. Small cigar money enter, you pencil switch. The shishi people won't help you when you no get shit. We see really talk am, no dey give man pass wetin e deserve. Ungrateful, na fool year pass. No need to hug me, oko shake hand make you go. We no dey quarrel, the prayer na make you blow. Sometimes e no bad if you remind yourself say you be king. No be only you na cry yourself. Nobody know them before, na me put them on. Better rot your own your phone, the game still on. Final whistle never blow, the game still on. Now you go lose guard, drop your pad, the game still on. Young king, secure the bag, the game still on. Who no loyal go reject, who me better rot your. Verse 2, suppose be about TKP. Your girl when they give me PK, those same way, but no, I like give una gbe gbe gbe. Make una know say this industry don buy gbege. Walls no be human being, but they get it here. Before you spoil me, this person observe and well. If you go be my OG, you know say Lekki small. Wetin they talk for Chevron, we hear am for face one. Can you imagine? Okra one big persona. No need for cutlass, na arm they dey cut una. Life na bitch, see the way they dey fuck una. Money no finish, see the way they lock up una, come block una. And we know how much I shop una. Una hand dey hot, na why media dey rush una. The biggest scam na top 10, straight dey wash una. We know who suppose be them, me they no conk una. All these things that they do you, they don't do me too. But I blow, difference between me and you, we no be mates. The opposite of old, you knew. Na soap they give you tape off, you know wetin we shoot. Career when die, God raise am like Lazarus. If I be social media, they for the cancel us. I dey my backyard spot, they smoke my big big breath. I be the pastor show cut it, talk to don't care. No limit quench the beat, I want me they hear me well. Wear your nose mask nowadays, yeah, yeah, they smell. To all my rich G's, when we say they see money, put your hands for your chest, repeat after me. Who get pass me, no be my business. I know we should bad, Jehovah, na my weakness. I dey awake, na God dey wash my toe. I fuck with the bag, I go put magazine so. Guys, Eriga, you see, first of all, don't take this music personal. You can take it as a wisdom, use it as a wisdom to live. You understand? So you know, if you come my page, come dey reason music, take am personal. You understand? Unless you no dey listen to Eriga music before, you get me? So na for Media tell you say about na liar wicked. If they say na small craze, na liar naked. For this industry, we know we don't touch money within ourselves. So one thing they form for me. No California yourself, trying the Philadelphia, and all of us na corona hold. Okay, right, guys, as you all know, the video we are talking about here is just a music video and EP. It was from Eriga to the street, you understand? So, as we said before, you don't need to take the music personal. As Eriga fans, we dey enjoy am normally, you understand? We know wetin dey talk. As a Nigerian, you know what he's saying. So, if you are following me on this, also please comment and share my video and share with your friends. Tag Eriga. Yeah, I will see you guys on my next video. Okay, peace.